Nah, ini sulusun li syarabi, ambil parut itu dibagi 3, sepertiga masuk makanan, sepertiga masuk minum banyu, nah yang sepertiganya hangge bernapas. Jangan sampai tak banyak sebuting, tak banyak banyu, gulak-gulak dan apa parutan. Nah. Di dalam Al-Quran ayatnya kulu washrabu, makanlah olehmu dan minumlah. Nah, jadi kalimat washrabu itu ulama mentafsirkan sunat makan itu tuntung makan, habis makan hanya minum. Nah, bila kada kawa kayak itu barang sesuap nasi dulu hanyar minum, jangan minum dulu hanyar makan. Mengamalkan air Quran kulu washrabu, jangan makan wadai kita haus luar biasa. Cuma karena perintah Tuhan dengan kulu berdahulu hanyar washrabu, makan hanyar minum ya saigutan dulu untuk hanyar bawa minum. Kalau orang kori, nah ini membuat suara nang bagus supaya pernapasannya landang, itu kada mau minum itu banyak. Nah, makan dulu menkawa ujar kisah guru sakumpul itu bahari makan itu sejam. Nah, itu bukan kori dan secara kesehatan bagus juga itu makan tuh sejam dulu hanya minum. Kawalah kayak itulah sejam hanya minum. Adanya kawa makan banyak cakep. Kada ada banyu, pembasuhan diminum. Bahari ada kisah orang bahari kan kayak itu. Timbang-timbang mati ka cakukan aku jar bagus bebungo itu minum banyu pembasuhan. Cuma nambah pembasuhan bakas habaib, bakas tuan guru. Nah kita rancak aja mau minum karena tabarok. Guru Bangil kisahnya dahulu didatangi di apa ngarannya Syekh Yasin datang ke Jawa guru Bangil. Nah, hadir juga pertemuan paguruan atau kawan lah, mungkin saya sekawanan aja mengaji bahari ta. Cuma guru Bangil bulik ke Banjar, kemudian berbulik ke Bangil. Ada si Yasin kada sampai ke akhir umur sidin di Makkah aja. Nah, kubukan tangan Syekh Yasin itu diminum oleh guru Bangil. Nah, jadi dokter di Bangil pernah juga guru sekumpul melihat meminum banyu kubukan paguruan itu guru Bangil. Kan dokter ini ahli gizi, tahu ini kadar ringan mengambil berkat lakas kubukan tangan orang alim. Nah, kalau abah guru sekumpul itu nang disaksikan guru Arsyad almarhum yang meninggal di Jeddah, bila tamu ada banyu tuh sidin jangan dibuang, kumpulakan. Nah, kumpulakan satu cangkir lalu sidin meminumnya sisanya itu. Nah, ambil berkat tamu, jangan dibuang-buang sisa tamu itu. Nah, diminum karena masing-masing tamu likulli syai'in maziyah, tiap-tiap orang itu punya kelebihan masing-masing, keberkahan masing-masing. Ada sidin nang ini ahli salawat, ini ahli zikir, ini ahli sembahyang sunat, ini ahli pemuasa, ini ahli sembahyang tengah malam. Masing-masingnya kelebihan ibadatnya awan Tuhan. Nah, lalu kita ambil berkat sisi-sisi nang kebaikannya. Ini ahli sedekah. Jadi kan ada istilah mubadir dihilangi guru kumpul itu diminum sidin. Nang kisah Abu Guru Sukri itu sidin guru kumpul minum dulu. Nah, minum satigok putar aja sidin, putar. Seluruh murid sidin minum, akhirnya sampai kalah sidin. Minum sidin. Ini sidin ambil berkat murid-murid sidin. Nah, orang tawadhu tuh kayak itu. Orang tawadhu itu mengambil berkat kepada gurunya nang Tuha, mengambil berkat kepada kawan-kawannya, dan mengambil berkat kepada murid-muridnya. Nah, mun kita mengambil berkat nang Tuha itu bajar. Nah, nang ngalih itu mengambil berkat lawan kakawanan, lawan murid. Nah, itu. Karena merasa diri kada bisi kemuliaan nang mulia orang lain.
Wa qala ba'dhum idza syabi'atil batnu ja'at jami'ul jawarih. Berkata sebahagian orang saleh, apabila kekenyangan parut jadi laparlah seluruh anggota badan. Nah, jadi kada kau bergerak lagi. Kekenyangan. Jadi kada kau bergerak nang laparnya anggota badan. Lapar daripada amal. Kada kau amal. Wa idza ja'atil batnu syabiat jami'ul jawari. Apabila lapar parut maka kenyanglah seluruh badan. Ini pengaruh kenyang itu malas, pengaruh lapar itu semangat. Ada di Burdah itu apa qasidahnya, Beb? Ayo syabi rubba mahmasatin syarrun minat tukhami. Nah, ada jawab tak? Berapa banyak? Nah, terkadang insiden robanya terkadang parut roba mahmasatin syarrun minat tukhami. Parut apa itu ngarannya? Parut lapar lebih jahat daripada parut kenyang. Nah, itu bisa kadang-kadang kayak gitu. Sedikit tak. Kadang-kadang parut nang kenyang itu bagus pada nang kosong nang lapar. Robba mahmasatin berapa parut kosong itu syarrun minat tuham, jahat daripada parut nang berisi. Nah, kenapa ini bila parut lapar itu godaannya kena hendak makan, nang makanannya kada halal lalu mengambil nang kada halal itu. Kita tuh parut lapar haus luar biasa, lalu di pahumaan orang bertanam semangka tengah hari diuji kayak itu ya Pak, nah, bisa tapotik semangka orang. Qultu wa jaw'ul jawarih ibaratun an talabiha wa hirsiha ala syahwatiha. Aku berkata ujar Ibnu Haddad, bermula anggota nang lapar itu ibarat dari menuntutnya anggota badan dan gemarnya anggota badan kepada syahwatnya. Itu suka makan tadi, hubul akli wasyurbi. Fayastahil lisan. Nah, ini gara-gara kenyang. Nah, maka inginlah lidah itu berkata-kata, ini syahwatnya badan nang hasil daripada laparnya anggota nih, karena parut kenyang, kekenyangan parut, lalu yastahi ada punya syahwat lisan kata juba pandir, parut kenyang mantuk sarwan, nah sambil minum apa maroko ambil bakopi, nah parut sudah kenyang juga selamat sudah. Lalu pandir nih sejam 2 jam dok tahan. Amun nang kita parut kosong bepandir tuh sejam 2 jam kelorok sadang aja kita memakai kalimah aja. Nah, wal ainun nazar, dan mata syahwat mata memandang. Nah, ini bila kenyang parut mata ciling-ciling memandang, jangan memandang nah halal bagus. Bersih terpandang nah haram. Wal udhun al istima, syahwatnya telinga mendengar macam-macam yang didengar. Selama nang halal kada jadi masalah, cuma biasanya mendengar nang haram. Apakah nang haram gibah kah? Kadzalika sairul jawari, seperti itulah seluruh anggota badan. Wa yakunu tiba'uha li talabil fudul, jadilah imbiasuha, timbulnya imbiasnya keinginannya daripada parut kenyang ini itu bagi menuntut nang labihan min syahwatiha, daripada syahwatnya indam tila'il batni, ketika penuh perut. Nah, jadi kada kau lagi di sudah fudul dipangne pandir labi, pandangan mata labi, talinga mendengar macam-macam labihan. Nah, jadi ada fudulul kalam, berarti ada fudulul istima', fudulul nazar, jadinya tak sia-sia memandang nang sia-sia, memandang nang apa pandir nang sia-sia, nang kada jadi kebaikan akhirat. Wa inda khuluwihi, dan ketika parut kosong yakunu sukunha, jadilah
tenangnya anggota badan ini. Wahad uha. Nah, bisa juga maknanya tenang juga, hudu tenang. Al-mu'abbaru bi ansabil jawari, yang diibaratkan dengannya daripada kekenyangan anggota. Wadzalika musyahidin, itu sudah disaksikan, sudah dicoba, sudah dirasakan oleh ulama-ulama. Bila parut kanyang, mata bebas memandang macam-macam kepinginnya. Nah, hendak melihat nang haram atau telinga mendengar nang haram. Nah, tapi bila sudah parut lapar itu hulul batni, kosong parut itu lamah barataan, bada dengar lama. Nah, itu hati-hati itu bila parut lapar itu bahan itu sunat jatuhan guru mensuntan salam sekalinya pandang harinya sunat mensuntan hayam lalu hilang ayam orang kampung. Nah, mencuri salam sunnah, artinya orang mengucap salam ke rumah orangnya kadada, kita di hijau rumah ada. Padahal orang mengucap salam lawan ampun rumah orang, cuma kita ada mendengar waalaikumsalam di kita, itu dapat pahala sunnah. Kita kada diucapi salam orang, jadi kada wajib menjawab. Nah, sekalinya orangnya kada ada di rumah, kita menjawab akan waalaikumsalam, orangnya kada ada di rumah, itu dapat pahala sunat. Itu hukumnya sunnah mencuri salam. Salam itu hanya orang rumah ini, kita rumah sebelah kada usah menjawab, kada apa. Kata orang assalamualaikum, orangnya kada ada, kita ada, kita mau jawab dapat pahala sunnah. Nah, jadi jatuhan guru sunat mencuri salam, sekalinya pandangannya sunat mencuri hayam. Ya hayam orang kampung habis. Nah, ada bahari orang ini lagi anom ngaran, lagi sakit. Nah, contohan hayam orang putihnya berusaha jadi di batu bara sugi. Nah, lalu ay bubulik ke kampung bailang ulun julak bahari lagi anom, lagi kada sing duitan terpaksa mencuntan hayam dika. Jadi ulun hari ini datang hendak mengganti berapa aja pian sambat ulun bayari. Mah haji nih aku aja kada ingat hayamku hilang bahari itu. Korilakan benar aja, kada usah dipikirkan, korilakan benar, kada ada lagi tuntutan dosa dibayar gina bayar nang hayam seikong bahari itu. Namun kayak itu jangan nang haji nang bus nenek, sini KTP pian ulun menyatakan haji pian laki bini. Masa kampungan Jakarta hujar hayam kuhan nang dicuntannya. Ayo orang tahu betul kayak itu caranya, harus membulikakan apa nang dicuntan. Bila kada membulikakan belum taubat lagi. Harus ada berniat nak membulikakan apa nang pernah dicuntan. Mencuntan asam bahari, harga asam ini berapa? Tak kana musim kemarau atau nang langka asam bisa larang tak? Wa al-mu'abbaru bi ansabil jawari wa dzalika musyahidun, itu sudah dipersaksikan, disaksikan, dirasakan sudah. Wallahu a'lam. Allah juga nang paling alim do ilmu pengetahuan. Jadi wong hadat kita ini ilmunya ilmu dari Tuhan juga, kada ada basi ilmu apa-apa. Di situ tuh ngarannya tabarri minal hilmi. Orang wali mengaku nang alim itu nang ilmu itu hanya Allah Ta'ala. Jadi wallahu a'lam jasidin. Wa minal mustahabbi, dan diantara amalan yang disunahkan wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kitab hidayah itu sedikit. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan ketahuilah olehmu itu kah? Belum kalau kita ini malam ini itu ya ini. Dan ketahui olehmu bahwasanya wahai talib, wahai penuntut ilmu, bahwasanya orang yang menuntut ilmu itu tiga perkara. Di manakah kita yang tiga ini? Nah, pertama, seseorang yang menuntut ilmu karena jadi ilmunya itu bekal di dalam negeri akhirat dan tiada menghendaki ia melainkan karena Allah Ta'ala dan negeri akhirat. Maka mereka itu orang yang dapat kemenangan di dalam dunia dan akhirat, yaitu yang dinamakan mereka itu al-muttaqin. Seperti firman Allah, innallaha yuhibbul muttaqin, surah Taubah
Ayat 4 artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih akan orang yang muttaqin. Itu orang nama ilmunya niat bujur-bujur lillahi ta'ala, kada bercampur nang lain. Disebut namanya bila alimnya ulamaul akhirah. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, artinya dan ambil oleh kamu bekal di dalam negeri akhirat, maka bahwasanya yang terlebih baik daripada bekal itu yaitu takut akan Allah Ta'ala. Dan makna takwa itu yaitu mengerjakan taat dan menjauhkan akan segala maksiat, seperti yang lagi tersebut makna takwa itu yaitu di dalam kitab ini. Karena yasiin makna takwa mengerjakan perintah, menjauhi larangan, napa-napa perintah Allah, ada na wajib, ada na sunat, dan menjauhi dosa maksiat. Nah, itulah ngarannya takwa. Itu takwa nang makna ini. Ini maksudnya ada takwa dari syirik, meninggalkan syirik, bersyahadat, supaya terpelihara dulu kita daripada dosa syirik dan bersyahadat. Nah, jadi ini ulamaul akhirah ngarannya, orang nang menginginkan Allah dan hendak selamat di negeri akhirat. Wa alamatul alimil akhirah salasah, ini catatan waktu belajar, bermula tanda orang alim akhirat. Nah, jadinya ada ulamaul dunia, ada ulamaul akhirah. Tanda orang nang alim, nang ba ilmu, nang tujuannya hendak bayar itu pertama wa iya ada mutalabid dunia bil ilmi. Itu ketiadaan menuntut kesenangan dunia, harta benda dunia dengan ilmunya. Nah, jadi ujar guru bahari bila diundang orang itu besangu duit jasiden. Nah, kayak kita jangan berharap apa barian orangnya, dulu orang kada membari amplopnya aja tunjuk. Nah, jangan mak mengganangakan panitia apa nih? Jadi kada ada amplopnya nih. Nah, wa ya talabu adam wa ya adamu talabid dunya bil ilmi. Jangan batarif jasiden tak. Nah, bila batarif kena orang nang ditaripakan duitnya kada ada kayak apa. Mudah-mudahan kita ini nakawa jadi ulamaul akhirah. Wa kaunuhu qasduhu bil istighal bil ulum naila sa'adatil akhirah. Nailu sa'adatil akhirah nang kedua inya keadaannya tujuannya sibuk mencari ilmu itu untuk mendapatkan kesenangan akhirat, wa yakunu mu'taniyan bi ilmil batin. Maka dia bersungguh-sungguh memperhatikan dengan ilmu akhirat, ilmu batin. Karena bila ilmu dunia ini kadang-kadang bila makin banyak, makin harap, makin sombong. Ada orang mengaji ilmu batin, ilmu akhirat ini makin dalam ilmunya, makin tawadhu, makin beranda. Nah, itu bedanya tak? Sa'isan liqalbihi bimujahidatin nafsi. Nah, ini menguasai bagi hatinya untuk melawan hawa nafsu. Nah, itu ilmu batin ini, ilmu tasawuf tadi, ilmu akhlak. Nang ketiga wa qaunu i'timadihi fil ulum ala tibai sahibi syariah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi af'ali wa aqwalihi, dan keadaannya berpegangnya di dalam segala ilmu itu untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam yang punya syariat agama ini pada perbuatannya dan perkataannya. Nah, ini tujuannya menuntut ilmu hendak sempurna mengikuti Nabi zahir dan batin. Nah, ini ilmu yang disuruh dituntut ini. Nah, ini yang pertama dulu menjadi Imam Ghazali dari kitab Bidayatul Hidayah diterjemah oleh Syekh Abdul Somad Palembang dalam kitab ini Hidayatul Salikin. Itu pertama orang ilmu itu ada karena niatnya menuntut keridhaan Allah. Nah, di dalam kitab Ta'lim wa Ta'lim itu niat menuntut ridha Allah, menjunjung perintah Rasulullah, menggunakan nikmat akal, mensyukuri nikmat akal di bawah ilmu. Akal makin kuat, akal makin jernih, akal makin sehat. Nah, di bawah menuntut ilmu. Mensyukuri nikmat kesehatan badan, awak sihat, tampulu sihat, tulaki majlis ilmu. Nah, itu niat karena Allah aja, karena mensyukuri nikmat Tuhan.
Bila kita kada hendak menuntut ilmu, berarti nikmat badan kada disyukurinya dengan menuntut ilmu. Lain syakartum la azidannakum, bila kita syukuri nikmat sehat itu bertambah. Bila kada disyukuri dicabut Tuhan nikmat itu kena. Naudzubillah. Jadi sahjaku menuntut ilmu tulak turun di rumah tah. Sahjaku ilmu menuntut ridha Allah, mencari kesenangan keridhaan Allah, menghilangkan kebodohanku dan kebodohan orang lain, kemudian aku ampi bodoh agama. Dan kau pulang menghilangkan kebodohan orang lain, artinya kau melajari orang lain, menggunakan mensyukuri nikmat akal, nikmat kesehatan itu dilajari orang lain yang niat nang nyaman lagi atas niat orang-orang wali, orang-orang salih bahari menuntut ilmu ya sudah tahan masuk niat orang lainnya. Kemudian yang kedua, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ini ada Habib kita yang sering datang ke sini, Habib Idrus